Мӱҷел хоостыра пӱӱл хараазынның кӱнӧрткізі 20-дең 21 мартха тиңнес парған. Аннаңар даа Асхыс аймаандағылар Чыл пазын ирткен позырахта худурлааннар. Че республиканың кӧбізі аал-аймах паза городтары пістің Наа чылны 22 мартта пайрамнааннар. Катановтың адынаң национальный гимназияның ӱгренҷілері паза ӱгретчілері оларға пу ох туста хозылғаннар. Пайып, чырғап мин тіп чуртапчадырым. Альбина Васильевна пасчатханна ус нимес, ол ідӧк ӱгретчі полча. Кибірлерні чахсы пілчеткен кізі позының пілістерін наа ӧсчеткен тӧлге читірерге кӱстенче. Аннаңар тайығ иртірерге алай алғыс тирге хаҷан даа тоғыр полбинча. Сах ідӧк хакас чонның сарын-кӧглерін гимназиядағы искусство школаның ӱгретчілері ӧткін таратчалар. Кӧк тасхылның тӧзінде кӧк чазылар чайылча. Таныхтир кирек, мындағы искусство школазында саңай ла саблығ чайаачылар істенчелер. Аннаңар пеер кіріп алған палалар прай саринаң таланнығлар. Пістің школада, гимназияда, я, улуғ мындағ ниме парча, тоғыс парча. Тадар тілін пілерге, оңдайларды пілерге, тархын позының пілерге, аннаңар пістің улуғ тоғыс, ниме, апарча детская школа искусств, аның, ниме, хайда, ниме, кем тадар тілінің ӱгретчілері, я. Пістің кӧп андағ мероприятиелер иртче. Піди гимназияда кем артых пілче, я. «Татхынның тілім» иртче героический эпостың хоостыра. Сас абахай, я, ниме, ӱр ниместе ирт парған. Прай пу марығлар паза пайрамнар тілнің чозахтарын ӱгренерге чахсы полысчалар. Ӱгренҷілер постары аралазып, кӧглесчелер, пілістер миске хайғай табырах сипчелер. Мыннаң пасха хакас гимназиязындағы тоғынҷылар палаларға ынархасты паза улуғласты ас пирерге кӱстенчелер. Іди Чыл пазына тимнелген программада иң артых ас-тамах марығда аймах чоннарның чиизі сығарылған. Піс пілчебіс, халғанҷы чылларда гимназияда аймах нациялығ палалар ӱгренчелер. Че олар прайзы хакас тілін, культуразын паза ойыннарын пілерге кӱстенчелер. Мындағ оңдайда пістің палаларға кізі соонда халарға уйадыстығ даа полыбысча. Тобит ӱннерге мин ӱгреніп алғам гимназияда. Пісті ӱгреткен пістің ӱгретчі хакас тілінең Николай Тимофеевич. Но тобит шашкаларға тӧӧйлер. Полған ӱгретчі, мында хакас тілінің ӱгретчілері, шалтырама чох, паза тобит, мында внеурочный деятельность уроктар парча, анда ӱгренчелер олар. Анаң олар чӧрчелер полған постарының нимелерінзер, я, устағҷыларынзар. И анда ӱгренчелер тобитке, паза хучадаң атыс, шалтырама чох, ол андағ внеурочный деятельность мында пістің гимназияда. Ӧткін араласчалар. Іди пӱӱлгі Чыл пазында гимназиядағы олғаннар тӧрт аймах марығда кӱстерін сынааннар. Тобитнің хазых ойыннарында, урух тастирында паза ағас тартарында. Мындағ оңдайда хакас ойыннары пістің чуртазыбысха хатабох кіріп пастабыстылар. Прай республиканың чуртағҷыларын алғыстапчам Наа чылнаң. Хазыхтарың пик ползын, ӱлӱстерің артых ползын, чолыңар азых ползын. Піс, хабарҷылар, пу алғыстасха хозылып, ідӧк прайзына хазых чуртас алғапчабыс. Чыл пазынаң сірерні, аарлығ кӧрігҷілер. Альберт Кулумаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.